makadibane noHele, kukhanye kwande, kube kuhle, kube mhlophe, kube njeya. Ngaloo mazwi ndiyakwamkela kwitshanel ye-AccuRise Empowerment Hub yakwa-YouTube. Ndisithi mazenethole kobuyayo azokuphinda azokuthabatha izifundo ngolwimi lwesiXhosa, ulwimi lwasekhaya. Ndithi kofikayo, khulula ilema okanye ibhatyi yakho, wamkelekile kusekhaya apha. Masifundeni isiXhosa kunye noMiss Yonwabani Gyani. Kwisifundo sanamhlanje siza kube sijonge izicando nemisebenzi yazo. Izicando kunye nemisebenzi yazo ke zipha kwela phepha lokuqala kumbuzo wesihlanu. Zithanda ukubuzwa khona ke apho kuye umfundi avavanywe kujongwe ukuba umfundi ingaba uyakwazi na ukusebenzisa ulwimi lwakhe ngokuchanekileyo. Ingaba umfundi uyakwazi ukwakha izivakalisi ezichanekileyo na? Kungoko ke mfundi, namhlanje siza kube senza izicando nemisebenzi yazo. Sijonge ukuba ingaba uyakwazi na ukusebenzisa izenzi ngokuba izicando ezi zijonge phi kwizenzi. Owona mbuzo ugqamileyo malunga nezicando phaa kumbuzo wesihlanu kwiphepha lokuqala lesiXhosa ulwimi lasekhaya yimisebenzi yezicando, apho kuzanywa ukujongwa ukuba ingaba uyakwazi ukusebenzisa izenzi ngokufanelekileyo okanye ngokuchanekileyo. Kodwa phambi kokuba singene ngqo kwimisebenzi yezicando, masiqale sikhumbuzane ngeendidi zezicando. Izicando esiza kuthetha ngazo ke apha kolu shicilelo sisicando sokwenzela. Umzekelo, uphekela. Uphekela, uyamenzela, uyamphekela. Isicando sokwenzisa, uphekisa. Uyamphekisa, uphekisa. Sisicando sokwenzisa. Isicando sokwenziwa, ubethelwa. Uyayenziwa lento, uyabethwa, ubethelwa. Esokwenzana, bayabethana. Esokwenzeka, uyaxhwitheka. Yenzeka ngoku lento, uyaxhwitheka. Nazo ke izicando zethu. Eyona nto ibalulekileyo ngezicando yinto yokuba izicando ezi zigxile kwizenzi. Izicando zizo ezisincedisayo ukuba sikwazi ukwakha izivakalisi ezichanekileyo nezinezenzi ezichanayo into esukube isenzeka ngelo xesha. Amanye amagama, izicando ezi zizo ezisinika umkhombandlela wokuba sesiphi esisenzi bekufanele uba ndiyasifaka apha, nokuba sikwesiphi isicando, sesokwenzela, sesokwenzeka, njalo njalo, ukuze nantoni na ufuna ukuyigqithisa okanye ufuna ukuyithetha ibe kanti ichanekile. Xa ubuzwa ke mfundi ngemisebenzi yezicando, uza kunikwa isivakalisi ze kukrwelelwe isenzi seso sivakalisi okanye sibhalwe ngqindilili. Kulapho ke kuzawubuzwa ukuba uthini umsebenzi wesisenzi, ukubonisa ntoni. Kulapho kuzawufuneka ucinge ngemisebenzi yezicando, ngoba besithe izenzi kwakunye nezicando yinto enye leyo, ziyahambelana. Nantsi ke mfundi imizekelo yemisebenzi yezicando. Masiqalise. Umsebenzi wokuqala, kukubonisa isenzo esenzeka calanye. Nanku umzekelo, uLizo uthuka ubhuti wakhe. uLizo uthuka ubhuti wakhe. Phambi kokuba ukhangele umsebenzi wesicando, masiqale sikhangele isenzi kwesi sivakalisi sithi uLizo uthuka ubhuti wakhe. Isenzi sethu kwesi sivakalisi ngu uthuka. Uthuka, uLizo uthuka ubhuti wakhe. Uthuka, simkrwelele.
La uthuka ubonisa into yokuba uLizo nguye othuka ubhuti wakhe, abathukani. Loo nto ithetha ukuthi nokuba bekukuphi apho uLizo bethuka ubhuti wakhe, xa wena uyichaza okanye uyithetha le nto komnye umntu, uyithetha ngendlela echanekileyo uba uLizo uthuka ubhuti wakhe. Esi senzo senzeka calanye, ngubhuti othukwayo nguLizo. uLizo uthuka ubhuti wakhe. Ngoko ke umsebenzi wesi sixando singu-uthuka, kukubonisa uba esi senzo senzeka calanye, uLizo uthuka ubhuti wakhe. Umsebenzi wesibini, kukubonisa isenzo esenziwa ngomnye komnye. Nanku umzekelo, ixoxo libethwa nguZakariya. Ixoxo libethwa nguZakariya. Ixoxo noZakariya ababethani. Lixoxo elibethwa nguZakariya. Libethwa, nasi senzi sethu ngula libethwa kwesi isivakalisi. Libethwa nguZakariya. Lixoxo eli libethwa nguZakariya. Nanku libethwa ubonakalisa into yokuba esi senzeko senziwa ngomnye komnye. nguZakariya ubetha ixoxo. Ixoxo libethwa nguZakariya. Umsebenzi wesithathu, kukubonisa isenzo esenzeka macala omabini ke ngoku. Umzekelo, uPhumeza noMira bayathukana. Bayathukana bobabini, uPhumeza uthuka uMira noMira uthuka uPhumeza. uPhumeza noMira bayathukana, senzeka macala omabini esi senzeko. Isenzi sethu kwesi sivakalisi ngubayathukana. uPhumeza noMira bayathukana. Esi senzo senzeka macala omabini. Umsebenzi wesine. Umsebenzi wesine kukubonisa isenzo esenziwa ngomnye esenzela omnye. Omnye wenzela omnye. Nanku umzekelo, uBongi uphekela uyise. uBongi akaziphekeli, akaphekeli yena siqu sakhe, uphekela uyise. Nasi ke isenzi sethu kwesi sivakalisi, uphekela. Nto leyo ebonisa into yokuba nguBongi ophekela uyise. uBongi akaphekeli yena siqu sakhe, okanye uyise kaBongi akaphekeli uBongi. nguBongi uphekela uyise. Eso ke isenzo, omnye wenzela omnye. Umsebenzi wesihlanu. Lo umsebenzi kukubonisa isenzo sokuthuma. Xa uthunyiwe, uJama uphekisa uLungi. uJama uphekisa uLungi. Kalisa into yokuba esi senzeko senziwa ngomnye komnye. nguZakariya ubetha ixoxo. Ixoxo libethwa nguZakariya. Umsebenzi wesithathu, kukubonisa isenzo esenzeka macala omabini ke ngoku. Umzekelo, uPhumeza noMira bayathukana. Bayathukana bobabini, uPhumeza uthuka uMira noMira uthuka uPhumeza. uPhumeza noMira bayathukana, senzeka macala omabini esi senzeko. Isenzi sethu kwesi sivakalisi ngubayathukana. uPhumeza noMira bayathukana. Esi senzo senzeka macala omabini. Umsebenzi wesine.
Umsebenzi wesine kukubonisa isenzo esenziwa ngomnye esenzela omnye. Omnye wenzela omnye. Nanku umzekelo. Ubongi uphekela uyise. Ubongi akaziphekeli, akaphekeli yena siqu sakhe, uphekela uyise. Nasi ke isenzi sethu kwesizivakalisi, uphekela. Nto leyo ebonisa into yokuba ngubongi ophekela uyise. Ubongi akaphekeli yena siqu sakhe, okanye uyise kabongi akaphekeli ubongi. Ngubongi uphekela uyise. Eso ke isenzo, omnye wenzela omnye. Umsebenzi wesihlanu. Lo umsebenzi kukubonisa isenzo sokuthuma. Xa uthunyiwe, ujama uphekisa ulungi. Ujama uphekisa ulungi. Ujama ucele ulungi ukuba makapheke. Ngujama ophekisa ulungi, ayingolungi oziphekelayo ngokwakhe. Isenzi sethu kwesi isivakalisi ngu uphekisa. Ngujama ucele ulungi makapheke, okanye uyawamnyanzela ukuba makapheke. Ujama uphekisa ulungi. Lowo umsebenzi kukubonisa ukuba esi isenzo, omnye wenziswa ngomnye, uphekisa ulungi, uyamthuma. Sibonakalisa ukuthuma. Umsebenzi wesithandathu kukubonisa isenzo esincedisayo, okanye sokuncedisa, isenzo sokuncedisa. Nanku umzekelo. UDuma usengisa utatomkhulu. UDuma usengisa utatomkhulu. Ayithi lento uDuma uthi kutatomkhulu makasenge. Hayi. Uyamncedisa. UDuma uyamsengisa. Usengisa utatomkhulu ngoba utatomkhulu mdala, akasoze akwazi ukuzisengela ngokwakhe. UDuma uyancedisa, uncedisa utatomkhulu. Ngamanye amagama singatsho uba isenze sisebenzisa mhlawumbi ngokuncedisa utatomkhulu. UDuma uncedisa utatomkhulu. UDuma usengisa utatomkhulu. Kodwa owona msebenzi, okanye eyona ngcamango iphambili apha kwasesivakalisi, kukubonisa into yokuba ujama okanye uDuma uyancedisa, uncedisa utatomkhulu. Eso ke, okanye lowo msebenzi ngowokuncedisa. Umsebenzi wesixhenxe. Lo ngowokubonisa isenzo esenziwa ngenjongo zokufumana iziphumo ezithile. Mhlawumbi ufuna emveni koba usenzile esi senzo kubekho siphumo sithile sibonakalayo emveni koba usenzile esi senzo. Umzekelo, ndimbhantsela ukuba adlobe igazi. Ndimbhantsela ukuze adlobe igazi. Isenzi sethu kwesi isivakalisi ngu ndimbhantsela. Ndimbhantsela, uyambhantsa ukuze adlobe igazi. Uyabona into yokuba emveni koba ethe ndimbhantsela, isiphumo asifunayo yinto yokuba lo mntu ambhantsayo ze adlobe igazi. Omnye umzekelo usenokuthi, ndifundela ukuba ze ndizipase iimviwo zokuphela konyaka.
uyabona uba ufundela isiphumo esithile. Le nto uyenzayo wenzela ukuba kubekho siphumo sithile. Yabona? Ndifundela ukuze ndipase iimviwo zokuphela konyaka. Naye ke lo umbhantsela ukuze adlobe igazi. Umsebenzi ke esithetha ngawo ngoku wokokuba isenzo eso senziwa ngeenjongo zokuba kubekho siphumo sithile. Umsebenzi wesibhozo. Isenzo eso senziwa ngenxa yento ethile. Esi senzo ukuze senzeke kwenzeke into ethile phambi kokuba esi senzo senzeke. Nanku umzekelo mfundi. Ndimbethela umona lo anawo. Nto leyo ethetha ukuthi lo mntu akavelanga wabethwa nje. Phambi koba bethwe uye waba nomona, ze ke ngoku wabethwa. Ndimbethela umona lo anawo. Isenzi sethu kwesi sivakalisi ngundimbethela. Ndimbethela umona lo anawo. Eso ke isenzo senzeka ngenxa yento ethile. Kube kanti ke sigqibile namhlanje ngezixando, izenzi kwakunye nemisebenzi yazo. Sithemba ukuba uyawuphinda ubuye uze kule chaneli yethu uzophinda ufumane ezinye izifundo zesiXhosa ulwimi lwasekhaya kwakunye noMiss Y Gyani ne-Edurise Empowerment Hub. Sithemba nokuba uza kuthatha inyathelo ekubeni unakekele ikamva lakho ngokuthi urejistarishe ne-Edurise uzokuba ngomnye wethu. Ungarejistarisha ube online okanye sidibane mehlo namehlo, nyama nenyama, sikhulisane, sifundisane esiXhoseni nakwezinye ke ii-subjects ezikhoyo apha e-Edurise. Qalisa kwangoku mfundi ukunakekela ikamva lakho. Kamnandi.